Ginatos na ginubatenyo ang nagtiripon kasubong aga sa covered court kan Barangay Mauraro Ginubatan Albay nga ni aprobitsaran ang libreng serbisyo na pigo-presir kang Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List. Saro sa benepisyaryo iyo ang 67 anyos na si Lola Rosalina na may mga pigmamati na sa sayang hawak kaya kan makaabot sa kaaraman niya ang aktibidad. Nagkaigwada siya ning panibagong paglaom na marahay. Marahin na natin ang parang kaming ura kwarta. Anisto ko, high blood, asthma. Siring ni Lola Rosalina, nagpa-check up naman si Lola Nilia kan sa iyang high blood. Papasalamat kami ng mga taga-didi sa Mauraro, maski sa ibang mga lugar na nakado nila katabang kamo. Salamat sana. Apwera sa libreng check-up asin libreng mga bulong, may pigu-preserma na libreng ECG, libreng masahe, libreng gabot ni ngipon, libreng upaw, asin kadakol pang iba. Gabus ini, pigpapasalamat ng gadning gayo ni Ginubatan Mayor Chino Garcia. Thank you very much, lalong-lalo na kay Kong Saldico, kay Kong Jill na personal pa na nagdigde para maiatod ang serbisyo na pigtatao kang Ako Bicol. So very thankful kami digde na natawang kaming tsansa na digdeo sa Barangay Mauraro, yaon digde mga evacuation. So number one na natatabangan ninda nasa evacuation sites. May mga pigtauman na pakonsuelo sa kaakian, maging sa mga ilaw ng tahanan. Sigun kay Congressman Attorney Jill Bungalon kan Ako Bicol Party List, apwera sa edukasyon, livelihood program, patubig, infrastruktura, asin agrikultura. Saruman sa pigtatauanin daning hirarom na atensyon ang sektor kang salud. Kaya asigurasyon niya, padago sindang malikom ning pondo sa gobyerno nasyonal nga ni magdoro derecho ang sa indang mga programa. We have this Tarabangan Caravan, of course, LGU Ginubatan, 2D Albay, Congressman Joey Sarte Salceda, and all other partners. And we are very glad because habang nag-kondusir kita ng siring na aktibidad, kadakol ang sa tuyang nagiging partner. So, ini po ang resulta, pag-igwa po ng Tarabangan, mas dakol po ang serbisyo ang naitatawta sa tabo. Mientras tanto, sa maabot na Agosto 12, magkakaigwaman ng Tarabangan Caravan sa Masbate. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.